Cynhesu byd eang. Mae hon yn aml cael ei defnyddio fel gair gwefr neu ei drafod fel problem ar gyfer y dyfodol. Fodd bynnag, mae'n ffenomen gwir iawn, ac mae effeithiau eisoes wedi dechrau'n digwydd. Gellir priodoli cynhesu byd eang i allariadau nwyon tŷ gwydyr fel methan a charbon dioxid. Mae'r nwyon hyn yn croni yn yr atmosffer. Mae hyn yn cynyddu'r priodweddau ynysig ein atmosffer, gan gadw mwy o res. Felly, mae'r byd yn gwresogi, ac ar gyfradd uwch na'r hyn y gredwyd yn hanesyddol. Mae tymereddau cynyddol wedi arwain at tannau gwyllt digymell yn Australia a California. Mae hyn yn digwydd oherwydd bod deunydd planhigion sych yn agos at ei fflachpwynt. Y tymheredd y bydd yn tanio. Ar y pwynt hwn, efallai na fydd yn cymryd mwy na sbarc neu sigret wedi gollwng yn ddiofal i arwain at drychineb. Ychydig yn wrthyn, fodd bynnag, yw y gall cynhesu byd eang hefyd achosi tywydd oer eithafol. Mae'r newidiadau mewn tymheredd yn newid y ffordd y mae darfudiad yn digwydd yn yr atmosffer, gan arwain at systemau storm eithafol ac anrhagweladwy. Enghraifft o hyn yw'r bwystfil o'r dwyrain, storm eira a darodd gorllewin Ewrop diwedd mis Chwefro 2018. Daeth y storm eira hon a sawl gwlad i stop, dioddefodd siopau brinder bwyd difrifol, ac arweiniodd y storm at 95 farwolaethau. Archoswyd hyn gan cynhesu aer annisgwyl a sydyn dros yr Arctig, a darfu ar jet stream o aer i Ewrop a oedd fel arfer yn ei cynhesu, a gwyntoedd o'r dwyrain yn ei le, a gorodd dŵr o'r fôr ogledd, a gyfuno a 2 storm arall. Mae gwersogi'r polion, yr Arctic ac yr Antarctic, hefyd yn dod â phryderon eraill. Mae'r capiau ia yn toddi. Mae hyn yn achosi gostyniad difrifol mewn cynefin hyfyw ar gyfer ffona cynhenid, gan arwain at golliadau poblogaeth a mwy o ymddygiad mudol. Gyda'r amcamgyfrifon cyffredol yn nodi bod oddi eti 1.2 triliwn tunnell o ddŵr yn cwympo i'r môr pob blwyddyn. Felly mae lefelau'r môr yn cynyddu'n gyflym. Mae hyn yn olygu mwy o lifogydd arfodurol yn y presennol, ac ymhen ychydig o flynyddoedd, byddwn yn gweld y darnau o dir yn cilio o dan y tonau. Ar nodyn mwy personol, mae rhai modelau yn rhagweld y bydd fy nghatref, prif ddinas Cymru, Caerdydd, o dan y dŵr yn bennaf erbyn y flwyddyn 2050. Dim ond 90 mlynedd o'r amser gwneud y fideo hon. Nid yw cynhesu byd eang bellach yn bryder ar gyfer y dyfodol. Dywedodd adroddiadau o fy mlentyndod y byddai newidiadau ar gyfer cenedlaethau dyfodol. Ond nawr, mae'n arddangos, erbyn fy mod i'n 57 oed, bydd fy nghartref o dan y môr. Mae'n rhy hwyr i atal newid yr hinsawdd. Mae'r difrod wedi wneud. Ond nid yw'n rhy hwyr i atal y gweithaf ohono. Gellir gwella pethau. Mae'r dyfodol yn nawr, ac mae'n angen i ni gwirio ei gwrs.